الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة الإيمان, kessú bái ende ekkán sual goijjé dé, e sual híyanor juab dibolla onorar muntú házir óilam, onorar muntú ailam. Yián ki hoilé, hodún maincóttun de asé honókkán sobobe golot ham óiye, manúic íba yá mori giyé goi yá noilé asé, íbattú ekkán guná óiye noilé golot ham óiye, ar hodún maincé yían loiyaré añca-añci gorér, yían loiyaré íbaré técerar. Toi íbar de asé komzuri zahér gorér, íba héto bála manúic noó de, hóraf manúic de yían maincór muntú barbar zahér gorér. Ikhwatal iman, yíanor zoriya uggúa mumin bandalla tokolif ór. E tokolif don háram. Manúic íbaye golot goijjé dé óileyo, íballa hédayotor dua goró. Faro dé óile íbaré nosíha goró, íbar hanor gurar mazé aré íbaré nosíhot goró. Íbar hotábattára loiyaré maincór muntú añca-añci nogoijjó, óite fare Allaye íbaye ze golottán goríyaré íbar ekkán bodnami óiye, tuñí gorór, yían tuáñttún aái zaiboi, tuáñr eçé aái zaiboi goi. Te hodún hoctho, hodún nuksanor fáñlla tuáñr uore aiyér, manúic íba loiyaré maincé añcer, íbaye tokolif far. Allah tabaraka wa taalaye añárar dinor maze hín mana goijjé. Adamor fuain hoóde hín golot sára nái, beggúnottún golot ó. Ambiya, nobi ókkol, rosul ókkol, ítara masumin. Lakin añárar dilla, onorar dilla manúic beggúnottún golot ó, golot noó buliyaré hoi nofaribá. Ekzonor golotoré arekzone zikir gorí goríyaré mujlisor maze, aw noóile íbaré téceron, íbar hotábattára loi thattha gorón. Hé, tuñí honódin híyan tuáñttú guná noó fán goríyaré uggúa masumor dilla gorí gorón, yían háram. Allah tabaraka wa taalaye Kuranor maze mana goijjé. يقول الله تبارك وتعالى: والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. إخواني وأحبابي الكرام, íbaye guná gorónor zoriya hono íba kafer ói no zagói, íbattú ekkán golot óiye deri. E golot yían Allah tabaraka wa taalaye maf goré, toba goillé. Lakin tuñí loiyaré, añí loiyaré, híbar hotábattára iín loiyaré añcon, iín loi thatthai gorón, mozzaki gorón, yían óite fare tuáñr eçé aái zaiboi goi. Óite no hámaha aibó. Kiyá Rosul sallallahu alaihi wasallam mana goijjé, لا تظهر الشماتة لأخيك فيرحمه الله ويبتليك. Rosul sallallahu alaihi wasallam añáráre zikir gorér, añáráre boyan gorér, tuáñr uggúa báiye loiyaré íbattún golot óiye, ó noóile manúic íbattún honókkán búl óiye, yían loiyaré tuñí de asé thattha mozak gorón, tuáñttú honódin noó fán gorón, íba uggúa musolman bái golot óiye deri, tuñí kiyólla íbar yían loi thattha mozak goittá? Tuáñr nofsóre tuñí islah goró. Manúic íbattún zendilla golot óiye, añáttu óit fare, tuáñttú óit fare. Te íba uggúa musolman noó ni, híbar bodnam ón, híbar hotá loi añcon, thatthai gorón, iín háram, كل المسلم على المسلم حرام. Te etolla hoódde diya, إخواني وأحبابي الكرام, honíkottu golot noó fán, golot noó fán héen no buijjó. Ziyán loiyaré tuñí añca matá gorór, ziyán loiyaré tuáñre tuñí de asé uggúa gom buli buzór, tuñí moribár age age hámaha tuáñttú yían cit zahér ói zaiboi goi. Tuñí moribár age age zodi híbare héto komzur buli buzódde óile, hé, híbar de asé golot yíanoré bicí dhoóñr buli buzódde óile, Allah tabaraka wa taalaye híbare gom gorí felaibó, híbare bála gorí felaibó. Hé, te tuñí golotot fori zaiba goi, tuáñr bodnami ói zaibo goi. Rosul sallallahu alaihi wasallam ar uggúa hádisor maze hoiyé de, من عير أخاه بذنب لم يمت حتى يعمله. Honó uggúa maincé ar uggúa báiyoré honókkán golot óiye de, guná óiye de, yíanor zoriya téceraiyé, técerar, te Allah tabaraka wa taalaye manúic íbare maf goríbo, hé? Manúic íbare incállah maf goríbo, lekin maf gorók no gorók, lekin tuáñr bútore cit yían aái zaibo goi. Tuáñr bútore cit yían aái zaibo goi, لم يمت حتى يعمله. Manúic íba ze guná goijjé, ze golot goijjé, yían tuáñttú hámaha, yían hámaha, eddin na eddin sader óibo tuñí moribár age. من رمى أخاه بذنب تاب إلى الله منه لم يمت حتى يبتليه الله به. Ar uggúa hádisor maze asé de, honó uggúa maincé ar uggúa báiyoré guná goijjé de, íte guná goijjé, guná goijjé, en goijjé, en goijjé buli hoiyaré dahái der maincóre, óite fare Allah tabaraka wa taala íbare maf goijjé, lekin tuáñr hañdor maze uçí giyé goi. Tuñí moribár age age hámaha, hámaha tuáñr Allah híyan loi ebtila goríbo. Etolla ya ikhwani, húciyar, húciyar. Añí onorár uggúa bái, onoráre yad gorái dir, onoráre zanai dir, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hádis fori onoráre hóbor hoóir, ar uggúa manúic uggúa íbattú golot óiye buliyaré, íbaré tuñí no tecéraiyó, golot yían loiyaré zaga ba zaga zikir no goijjó, manúic íbar bodnami no goijjó yían loiyaré. Rosul sallallahu alaihi wasallame mana goijjé, añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame nizor ummotoré huciyari diyé, beggún kúcir sáñte jonnotot gólibolla. Há? لا تظهر الشماتة. Tui de asé, ar zonor aib loiyaré, ar zonor de asé guná loi, ar zonor golot loiyaré tui ettu de asé tatta mozak no goris, no tecérais. Há? لا تظهر الشماتة بأخيك فيرحمه الله ويبتليك. Allah íbaré rahám goríbo. Allah íbaré tuáre maf goríbo, incállah. Allah tabaraka wa taala ei mumin bandare, musolman bandare, Allar ikká tulile maf gore, Allah tabaraka wa taala maf gorí de. Toi añáttu onoráttu wajib ki, uggúa maincóttu golot óiye de óile, golot sáder óiye de óile, añárar uore wajib ki? Añára íbaré faille íballa dua goríyum, faille íbaré nosíha goríyum, añára héndilla hamottún dure tákibolla kucíc goríyum. Manúic ókkolor mojlisor mazé honikka íbar hotá hoódde óile añára maincóre nosíha goríyum, "Ó bái, tuáñra en no goijjó, yián añárar dinor mazé mana." Golot hodin beggúnottu, golot sára honó manúic nái. Ebbe dhoóñr moulovi sáb óileyo, alem sáb óileyo, mastor sáb óileyo, ebadot goré de manúic óileyo, golot ói zagói. Golot hodin añáttu no, tuáñttu no, en hoi no faribá, aijja no, one háilla óibo. Te lekin tuñí zodi honikore tecéraiyó de óile, yián loiyaré mozak goijjó de óile, tatta mozak goijjó de óile, tuñí bicí gom buli mone mone buijjó de óile, tuáñttu héndilla honódin no óibo hén thaijjó de óile, tuáñre tuñí fak goró de óile, moribar age age híbattú zendilla óiye, héttina dhoóñr tuáñttu ói zaibói goi. Héttina dhoóñr tuáñttu ói zaibói goi. Bout manúic ókkol héndilla asé. Bout manúic ókkol, añí onoráre mesal no dir. Allaye añáro basók, onoráro basók, añáttu no golot ói zagói, onoráttu ói zagói. Lekin al afdal, bicí behétor ciz óiye de, kiyán hoilé, añára goijjí de óile zoldi gorí toba gorí felaiyum, mumkin ar honódin zonomor mazé no goríyum. Yián ekkán añí onoráre, añárar bái hísabe, bóinain hísabe nosíha gorí lillah wa fillah, onorá fúniba buli acá gorí, nizeo fúniba, ar zonoreo fúnaiba. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.